Saya songonido tongon dapo pasu-pasu bawa nama kabiari Jakoba. So ipada namar huaso tungi simana jupangani hape anduldo argana martipa putiha. Posto rohani harajanna dinasida. Disinamot pe daktagamon kurangan nasida. Tinggal dokum nasida tu ibana. Dang dung adong najat saliding mangolu ibana. Diungkap do pemahaman kodahon di sini jauhna jalan indah akan uson ketimbang. Si pautoto do anggur rupa hasuloan ni roha. Jala alu usap pingdo haulion soribada nama kabiari Jahubaido si bucion. Haleluya martang yang matang. Ale amanami na di bano gijang. Hodo na mga turpon pardongan saribioni. Di ida hodo dongan nami gunes si mare-mare dohot anna maret silaban namar sakap lau marbagas jalan rodo na sida di bagasan asin ni roham pasu-pasu jala ramoti mana sida marhite-hite pakkolongim rajai mana sida marhite-hite tod di porbadia asa di nalaho mamukka jala marujung di bagasan dame pardonga sarbion na sidai tangihom matang yang namion alaniasi dohot holong ni roham. Amin. Saldi pamana ruhati molo nasa dolmai malas liru maholo pondeng dan basani jauh Ulina irak malas
di nomor 150 ayat sadaro di ayat 2. Kristus Yesus Tuhan. Amin. Dihamu na hinahulungan ibagas semua Kristus Yesus. So mengini kamu mangoni kebotoran bunnes si mare-mare anna mare tidak nagami kaujahan hata liwata ima di pertikian mana masuk muna na dia ini siap buku pada baru atau perjanjian baru. Kami akan membacakannya untuk saudara. Saudara akan memperdengarkan, hayati dan hidupi selama keluargamu diizinkan Tuhan. Ayat 15. Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu, karena untuk itulah kamu telah dipanggil menjadi satu tubuh, dan bersyukurlah. Ujar kami di bagasan bahasa Batak Toba, ima di Kolose Bidutulu ayat 15. Jala damai Kristus ima mangarajai di bagasan rohamuna, aitu sido hamu di jauh di bagasan sadadagi, gabe parroha mauliate mahmu. Di hamuna dorak sopatul hasami jumolohu patadahami diri nami suak songoni kuriatta hakai sebaru 2. Yahami pendeta Elisa Francisco marga nami marga Manurung, anak pendeta Samsul Sarjono Manurung, manang pendeta Resort Pagarjati. Jalahami makubasi di Huria hakai Resort Hajoran, manang daerah Tapanuli Tengah, daerah Sibulga. Poros Madhita Saluhubna. Dihamuna hinahulungan hatani dibata patol haso di bunguanon jumolo majo dihita saluhuna natorok di son anope tu sigunes do tu si mario ya molo hatani dibata patol haso terkeningan molo mangarajai ortona saya jujub gabe pilit pakatusan di galuk jol. Molo di bahasa Batak Toba di suarahon nakaning mangarajai. Molo di bahasa Indonesia diucapkan atau disebutkan dengan kata memerintah. Asing do memerintah, asing mangarajai. Ya do parasing ada parjulu sahadi. Molo mangarajai, saya jumok do di pangalahon di jol maholam mangahu di bana. Usah do pangat pusat. Memerintah di dalam bahasa Indonesia pada umumnya ini ongkang kaki molozui hulan hata. Iya, makna sia dua hata nakki. Napa dua pun? Isi do mangarajai, siapa yang memerintah?
auto toksik dulu. Alana molo di galuk jolma. Saya jumok do tubuh biarna molo nama maret taibana kumibbo kumogo sianibana. Anggu itu runa do olo do songon do ngelak batak baula so dibiki. Ido sagabe gudang jolma marjual jugul takang dan ngolo marhamu bauna lania. Saya diripu dikira tumibbo sian na banuru ibada. Saunari tatak kasih isi do mangarajain waing jelas siapa yang memerintah. Kalimat kata atau sebutan Tuhan dalam Kolose dikatakan damai Kristuslah yang memerintah. Berarti kami ini dibatado habek na mangarajai kita. Ape kom mahatam turohani nasida nang ditonga-tonga ni keluarga ni nasida. Ay hodo adi Tuhan napajupahon nasida jana pasadahon nang nalahu pasauton nasida di bagasan sadarion. Paso-paso ma dua keluarga pihak, kian keluarga besar si Mare-Mare, keluarga besar si Laban, nalahu manguluti di penang pulau non bar pulau habatahon nami. Hodo ale Tuhan namangale udah doh lasniari saluhuk nai nakinok panggohi gabe paso-paso di kami. Leho manahupar tumulun kami di bagasan kuarnya ng Kristus Jesus martaniak kami Tuhan Amin.